welcome you all. Hope you all are doing well. So let's begin with chapter number 6 of class 3rd GK, and the name of the chapter is Our Body. So in this chapter we are going to learn more about our body. जैसे कि हमें पता है कि हमारी body में various parts होते हैं, various organs होते हैं जो various activities को perform करते हैं, right? So in this chapter we are going to learn about our body, right? So let's begin. Here are some questions about human body. Take help from the help box. So हमें यहाँ पर human body से related कुछ questions दिए हुए हैं and we are also given with the help box and we have to choose our answers from that help box only, right? So let's begin with the first questions. So what are the 5 sense organs? Obviously we all know our 5 sense organs, that is eyes, ears, nose, tongue and skin. So these are our 5 sense organs. Next, how many kidneys do we have? We all know that all the human bodies have 2 kidneys, right? So 2 is the correct answer for this statement. Next, which organ in our body pumps blood? So ऐसा कौन सा organ है हमारी body में जो हमारी पूरी body में blood को pump करता है, right? वो blood को circulate करता है. So heart is the correct answer for this statement, because heart is the only organ that circulates blood in our whole body, right? Next, the elbow and palm belong to which part of our body? तो जो हमारे elbow है और हमारा palm है वो हमारे body part के कौन से organ को belong करता है, right? So it belongs to the arm. Next, through which organ does food go from the mouth to the stomach? अब हम जो खाना खाते हैं वो हमारे माउथ से लेकर स्टमक तक कौन से बॉडी पार्ट के थ्रू जाता है, राइट? सो द करेक्ट आंसर फॉर दिस इज फूड पाइप, बिकॉज फूड पाइप इज द ओनली वे फ्रॉम वेयर फूड रीचेस टू आवर स्टमक फ्रॉम द माउथ. सो फूड पाइप इज द करेक्ट आंसर ओवर हियर. नेक्स्ट, which sense organ helps us to feel hot and cold? अब ऐसा कौन सा सेंस ऑर्गन है जो हमें हॉट या कोल्ड को फील करने के सेंसेस प्रोवाइड करता है, राइट? सो ऑब्वियसली स्किन इज द करेक्ट आंसर फॉर दिस स्टेटमेंट. स्किन इज द organ that helps us to feel hot or cold, right? Let's move ahead. What is the name of thick bone cage that protects our brain? So हमारा एक thick bone का cage होता है जो हमारे brain को protect करता है, right? So skull is the correct answer for this, because skull is the bone cage that protects our brain from the damages, right? Next, how many bones are there in an adult human body? तो एक ह्यूमन अडल्ट बॉडी में कितनी बोन्स होती हैं? सो वी ऑल आर अवेयर ऑफ इट दैट देयर आर 206 बोन्स इन एन अडल्ट बॉडी. सो राइट, सो 206 इज द करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन, राइट? सो आई होप यू ऑल हैव लर्नड अ लॉट अबाउट आवर ह्यूमन बॉडी. Yes, so that's all for this chapter. Thank you so much and have a good day.